Ondeh, banyak. Kalau nak, ondeh di tangah-tangah. Agiah, sia nan ka mamatian. Ondeh, ayo, mati sabuah. Minta maaf, eh. Ayo. Lambuik. Ayo, lambuik, lambuik. Itu kalabiahan nomor satu. Bisa duduak di antaro cewek-cewek. Oh, Eyang, capek mai, mai, Yang. Wang mancari pitih manga, capek. Badan turun, badan turun ni, mancayo lah. Pitih den, den ambiak ya. Jan mancubo badan je pandai, Yang. Alah, inilah, alah. Pitih, ya? Iyalah, masuk dulu lah. Ayo. Ayo. Duduak. Ayo, duduak. Ayo, saluai duit. Saluai duit. Ayo. Saluang iduik. Ayo, saluang di iduik ene, EKKP. Ekor Kampung, EKKP manyumbang 150.000, lagu e Tarimo Kasih Tambuah Rapek. Ko je. Tarimo kasih, ko pitih. Manyumbang EKKP. Alhamdulillah, tarimo kasih EKKP. Saluang iduik. Saluang kematian DPI. Urang baduo ko baco, wai. Duduak je di siko atau baa. Saluang kematian DPI 100.000. Urang nan baduo ko baa. Kacik urang perek ko. Rasonyo cukuik lah. Hah? Ya. Di tapi-tapi je lah, angek-angek, eh. Perasaan ni lo, nah, angek lah, badan ni lah, eh. Ayo, batambah ni, ditambah agak 50 lah, muai je. Ya. Saluang mati bana ni, eh. Lah cocok jo samping tu, pas buah hotel ka balakang tu tadi. Tapi kalau batambah, pikia mambelakang-belakang ah tu. Dan lah sanang. Nyo buah barito. Mari beri tu. Ayo manambah pikia, eh. Kalau sakuik, gandah bana. Manyuruah den kateh je. Manyuruah den kateh je tadi. 150 rupiah. Eh? Oh, mungkin indak. Yo, tapi itu ketek bana manyubuah tangguang lapek je ketek tadi. 150 ah. Ah, kalau lima tambah, awak mulakang ah. Ah, ade, tapi lah. Ah, mulakang, mulakang awak, anu payah tu. Pokok dipilih lapek. Alah, sayo. Salai, salai. Salai, salai. Apo dia di balakang, ya? Di balakang. Urang bapasan. Ah, iya. Urang bapasan. Apa? Saluang iduik. Saluang iduik urang mamulakang. Ayo. Oh, di tangah lah pasan. Ayo, apo ado, eh? Ayo. Hah? Ayo, saluang iduik, puncak apa duduak mamulakang. Ah, tu pasan DI. Ah, sayo lah. Karajo, eh. Awak duo, BI tu, cubo ka tembak, cubo ka tengok. Ah, pitih jatuah. Kalau indak, ndak di doh, di orgen doh. Kalau nak muai doh. Ayo, saluang dimatian, eh. Dek puncak apa, inyo turun 100.000. Pasan, eh? BI suruah tembak. BI suruah ka tembak lah, ya, apa tu, ah. Cakak mah baleh. Imbau basauian. Ayo. Ah, 100.000 ko pitih, eh. Ah. Kalau ndak jadi, kalau ndak muai doh. Ah, kalau ndak muai, BI. Ah, dia tu pitih masuak tu sakulek aja, cek. Ah, iyo. Mano BI tu? Mano? Ha. Puncak apa dilawan, eh? Iyo. Nomor satu mah kalera. Nomor satu juara apa tu? Ah, itu lah ka malawan. Tapi tele je. Tapi ikut tinggal dia lah. Ayo, ko alhamdulillah, manyusul sumbangan dari urang siak kito, Labai Zubir, Rp50.000. Tarimo kasih banyak. Ayo, Ayo, untuak juara pancang, untuak Pol A, juara Pol. Perwakilan BI diharapkan naik ke atas pentas untuk juara Pol A. Juara Pol A. Perwakilannyo. Ayo, untuk penyerahan juara Pol dan juara Pol A dan Pol B, kito minta kapado Ajo Kapalo Mudo Sisai. Ajo minta kapado Ajo Kapalo Mudo Sisai untuk menyerahkannyo. Sisai. Ah, yang A, Kapalo Mudo Bungin. Ah, BI, BI. BI, Kapalo Mudo Bungin. Ah, tolong dokumentasinyo, foto, tolong foto. Ah, ya. Ah, tolong. Atau, ah, tu. Ah, pandu, pandu. Ah, mohon tepuk tangan yang meriah buat BI. Terima kasih banyak, tepuk tangan yang meriah buat BI. Selanjutnyo, untuak kapado Gelanter, taruih, taruih jo, taruih jo. Ciek lai. Sekali lai, sekali lai. Sekali lai. Gelanter, untuak juara Pol B. Nampak. Talampau. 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 Ambil, ambil. Oke, terima kasih. Tepuk tangan yang meriah. Hidup Gelanter dan BI. Oke, terima kasih banyak. Ayo, untuak juara, kito mulai dari nomor 10, ah. Kito mulai dari nomor 10, ah. Untuak bocah ajaib, dipersilakan naiak. Juara 10 kito minta kapado kakak kito, Ajo Anas. Ajo Anas, nan punyo sate di Santok. Di Santok, Merek Taraso. Nomor 10. Juara 10. Yang merah. Bocah ajaib. Bocah ajaib, dunsanak kito dari Desa Batang Kabuang. Oke, oke, terima kasih banyak dan tepuk tangan untuk juara 10, cek. Ayo. Untuk juara sembilan, Malebe. Juara sembilan. Hah? Awak? Ah, ya, tolong dokumentasinyo. Oke, terima kasih banyak untuk Malebe. Ah, untuk GDR juara lapan. Ah, utiak lah manyarah lai. Ayo, ayo, perdana, perdana. Perdana menyerahkan hadiah untuk GDR. Salam lah. Nah. Terima kasih banyak buat GDR. GDR dari Kampung Untuk Panto Kamuniang. Ah, ya. Juara tujuh. Ah, diminta kapado Ungku menyerah. Ungku. Tolong serahkan. Serahkan. Ayo. Nah, ko, pacapek ko, pacapek ko. Ah, tu ah. Capek lah. Panto Kamuniang, menjuarai Panto Kamuniang, lah manyarah. Panto Kamuniang lah. Dah, Bang, dah. Ah, ya. Ah, tu ah. Yo. Ah, tolong dokumentasinyo. Oke, terima kasih banyak untuk Panto Kamuniang, juara tujuh, juara enam. BI. Untuk BI diserahkan. Ah, mohon serahkan. Ah, beko bafoto basamo, Wak, nomor 10 sampai nomor 1, jan pulang dulu. Ah, terima kasih banyak. Tapuak tangan buat BI. Nah, untuk hadiah selanjutnyo, untuk nomor 5, EKKP, dipersilakan naik. Putra Jambak. Untuk juara tigo, EKKP. Untuk juara duo, Uncek Cubadak. Ah, Dair tolong naiak, Dair. Dair tolong naiak. Ah, tidak perwakilan. Ah, juara satu, ah, juara, tahan lo. Tahan lo, tahan, tahan, tahan. Hah? Ah, bagian untuk, nan di bagian dulu, untuk juara limo, jo juara ampek. Ah, ayo. Ayo, mohon untuk bagian. Nampak merek ni. Oke, terima kasih banyak. Tepuk tangan yang meriah buat juara limo. Juara ampek, Putra Jambak. Juara ampek, Putra Jambak. Juara ampek, Putra Jambak. Kami minta kapado Pak Wali Korong kito untuk menyerahkan hadiah juara ampek. Ah, ya, minta kapado Pak Wali Korong kito, Ariskan. Ayo, tapuak tangan yang meriah buat juara ampek. Ayo, geser juara tigo, EKKP geser. Juara duo. Beko jan pulang lo, kito foto basamo juara satu sampai juara 10. Juara satu kito Puncak Apa? Ah, ya, mohon naik ke atas pentas. Ah, iko Chandra. Ah, iko. Untuk EKKP diserahkan kapado, minta ke ketua pemuda kito, Ajo Dara Chandra. Ah, ya. Itu juara tigo. EKKP. Terima kasih banyak, tepuk tangan yang meriah untuk EKKP. Hidup EKKP. Untuk juara duo diserahkan Kalau budak kita, Goyang. Nah, anu, kakak kita sponsor. Nama sponsor? Sponsor kita Minang Baru. Ah, ya. Jelas. Minta kepada kakak kita sponsor Minang Baru. Tu juara duo. Ah, ya. Mohon dokumentasinyo. Ah, ya. Uncek Cubadak dari Korong Koto Tabang, Adi. Oke, tepuk tangan yang meriah buat juara duo. Ah, ya. Ah, tunggu dulu, untuk juara satu dimohon untuk Danal Lanter, tolong naik ke pentas. Untuk juara satu, Puncak Pa, Danal Lanter, tolong naik ke pentas. Ah, ya. Mohon. Danal Lanter, Puncak Pa. Ah, untuk Puncak Pa, ayo pulang, eh. Ah, ya, ya, Bang. Kue lah, tenang lah. Ah, untuk menyerahkan hadiah, kita minta kepada ketua panitia, ketua panitia pelaksana, Ajo Jimmy Tangguak Rapek. Ah, baduo, baduo, baduo. Ah, baduo nah. Ah, ciek hadiah, ciek amplop, eh. Nah, tu. Ah, amplop, amplop, amplop kilo. Nah, tu. Nah, serangan. Ka muko, Nal, ka muko. Untuak juara, ka muko. Bereng, Nal, bereng. Nah, tu. Tepuk tangan yang meriah. Nah, untuk Danal Grantel beserta kawan-kawan diucapkan terima kasih banyak. Ayo, mohon juara 1 sampai 10 tadi bafoto basamo gitu lo. Nah, naik. Ayo, bafoto basamo gitu lo. Mohon juara 1 sampai 10 tadi. Ah, untuk juara. Oke, coba dah. Eka Kaping. Juara pol, juara pol. Untuk juara pol tadi, tolong naik, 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 untuk juara pol. Ah, John Jenal. Ah, dapat. Ah. Ya, ya, bebas. Oke, hidup. Hidup kelompok layang-layang Tangguang-Tangguang Tagak Tali. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Oke, terima kasih banyak. Ayo, saluang dimatiannyo dek wali korong palajuang. Ah, inyo tagak, kami tagak baduo, dikandakannyo wali korong guguak duduak tu nilai. Ah, ayo, cakak babaleh. Ah, tunggu, tunggu, 50.000. Tunggu sabanta, tunggu sabanta. Ah, iko permintaan dari urang sumando kito, nan mamapeh layang pesokan. Ah, pitih lah masuak ka dulang. Ah, sagan ado gambar. Ah, bawa ni. Ayo, saluang dimatian lo. Saluang dimatian dek wali korong guguak jo kapalo mudo guguak jo wali korong palajuang 100.000, pesawat tempur duduak di tatangah, kecek. 100.000, pesawat tempur duduak di tatangah. Apo pikia? Kecek bansaik bana lo. Apo pikia? Ayo, duduak lah. Bada. Kagak pesawat tu. Bah, pesawat tempur duduak di tatangah. 50 diimpik dek 100. 100.000 langsuang. Satu bandiang duo. Ah, iyo. Peso. Ah, iyo, peso batek. Abang ko. Ayo, balakang dak ko, kalau iyo tambah silai. Ah, kalau ndak, kalua lai. Ayo, mancogok lah. Ayo, kito tunggu pesawat telepon tadi. Iyo. Habis minyak dah. Ah, habis minyak dah. Ban bocor. Bocor ban pesawat ya. Pai manumbok urang.